Because go na le nako tse dingwe tse e le gore family e kgona go lawyer, right? Ra itse ra ba bona re ba sha moraga ditsebe re bona ra ba itse ba itha. And the thing is dilo tsa baloine ba kgona go lawyer ba dira batho ditlaela man, like ba go lawyer ba go jesetsa ba batla ba go jesetsa or ba go dira boloi ba itha ba ga nkitla o itse ga nkitla ba re itse kgotsa or ga bana sepe ga ba kgathale gore wa itse kgotsa ga o itse. Ke le ka go tlhaloganya mara go tsena mo tlhaloganya moloi gore our especially family, right? Motho go lawyer wa go next door o kgona go lawyer wa itse gore ga ba itse gore ga o itse ga na sepe mara family motho o jalele mo pitseng e le one family lo shara madi lo jala mo pitse e le nngwe motho ba go lawyer a ba itha ba ga nkitla o itse or ga na sepe le ga o itse ewe ke tla go itse ke eletsa gore motho o ile gore motho ke moloi a nkarabe a nthare ga ke na sepe kgotsa maybe ke go lawyer maybe ga ke sure gore ba itse kgotsa ga o itse ke batla gore ga o itse o sa mmolela go sharp. And se se bone ka baloi e ba rata go pretenda baloi fara moloi o kgona go shaba matlhong so a go bitsa ka nickname a go bitsa monate ngwana eng saka ngwana wa eng saka ngwana